Mae'n i yn neuad y carcas, efo Llyr James o Dymbia, a mae yna bar dam yma. Oes, wy'n da fna, dwi'n fan Gareth. Fwneud llawn gyfarch y teulu Sleid. Mae'n wedi cael hwyl da ar y carcasses yn y gorffennol, ac yn gweld bod nhw'n gwneud yn dda ar yr wy'n byw heddi eto. A'n tipyn o job cael par ar y carcasses yma, mae rhaid bod nhw'n o'r safon ucha ac yn matcho nhw gilydd. Ie, yeah, ie. Yeah. So. Ydy o'n fwy o gamp i gael dau i fod yn union na ennill efo un mewn ffordd? Byddwn i'n meddwl bod yma tipyn fwy o challenge yn barn fi, anyway, ond maen nhw'n eitha pictwr i edrych arno, nyn nhw. Yndi, a mae fyny'r ffarmwr, rhaid i'r ffarmwr dall yn gymaint ar cigydd mewn ffordd, rhaid? Oes. Cos diom yn medru weld o fel yma, ydy, mae o weld o yn fyw efo'i groen arno. Mae'n pigo'r wyn yn fyw, so ymbyr rhaith mae o'n enllu lladd mas bach yn dewach na beth i'n dysgwyl wedyn. So, a dwi'n gweld eto, Dutch Texel di? Dutch Texels eto, ie. Yeah. Cario wyn bach mwy stwmpi a bach mwy o siap arno nhw. So, di cweith yma hyd illa, ond mae'r sgwar yna ynddi. Dwi'n mynd rwy'n trwma 19 a 20, so just pwysau deudu, fe'n onest. Yeah. Ond na, mae wedi'i gwneud job dda'r pigo'r ein. O, ti'n gwybod beth, maen nhw gyd yn wych, ond mae hein jyst drwy fodfa bach well na'r lleithyr i. O, dwi'n wych. Diolch yn fawr ti, Llyr. Diolch.